sunu na vbe ọ kpolo mwẹ rrie. Ẹse wẹ. Ọna, ọghẹdẹ mẹ wẹ wegbe gbọ. Okay. Nẹ o mu nọ kua na. Ere ba. Ẹse wẹ. Abọ wẹ na khin. Ya wẹ, ya wẹ. Wa wẹ. De wẹ ya wẹ. Orhiọn ka bọ egu mwẹ sẹ, ya wẹ na ya. Ọ rhie orhiọn. Ka rhie ẹba nẹ ban wẹ wọn. Sewi. Wa vbe yọ wa wẹ. Ọ ba. Sir. Wa vbe yọ wa. Kọba. Ee. Ma discuss. Ọghẹdẹ na. Sewi. Ọghẹdẹ na dikẹdẹ na de Sewi. U ma wegbe tẹn mu. O, wẹ ya wẹ, orhiọn ka bọ. Tẹn ọ gha wẹ, ọghẹdẹ na nọ dikẹdẹ na de tẹn mu, wa wẹ, wa wẹ. Sewi. Vbene ukpokpa na tẹn ba ye odọ. Evba ọnrẹn na re. Italẹ mwẹ rrọọ, ne ọ ni Ẹdo imiẹn vbe ẹdẹ. Ọghe ogie mwẹ kede na ghẹ guẹ. Ẹguẹ wa kede na. Ọbokhian na. Baba, wẹ khian. Ma sẹ evba. Ẹ ma na mudia ogie mwẹ, ye ne ima gu rre o. Ogie mwẹ na wu ma bu khian. A ma de sẹ ukpẹ ni, ovbi ọtẹn mwẹ wa ni bọ ọdiọn. Ogie mwẹ a tọ kpẹre. Irẹn wẹ ne irẹn khama ima. Vbene erha irẹn ye egbe yi na nian, ukpẹko ni, irẹn ọ ghi sẹ egbe. Iyo. Ighẹ. Ọdiọn. Emwi ni na ye na sua so yọ mwẹ fẹn. I na ya ghe ọdiọn. Ovbi a mimi nu. Ọdiọn wẹ ukpẹko na sẹ egbe wẹ. Ighẹ, ya te khama ẹre o, wẹ vbene ọ ma ma na ye egbe sẹ, ọ na gualọ otọ emwi ne ọ gberra egbe, ne ọ gberra egbe. Ẹ na gbe ibiẹrriẹ, na gbe ibiẹrriẹ na ghe ẹre. Ẹ na gha mu ogie mwẹ na, ogie mwẹ wa tọ kpẹre. Ẹ na wẹ ne ọ ya wẹ ne ọ wan ẹghẹ mwẹ na. Ogie mwẹ na ghe ọdiọn, ọ na gha mu ọdiọn wẹ, vbene ọ ye na. Erha ma kọ ya hin ukpẹko ni, a ma wẹ ọ gha sẹ egbe. Deghẹ te ọ hin ukpẹko ni nẹ, ọ na sẹ egbe. Sokpan vbene ọ ye na, erha mwẹ ovbi erha ne ọ rre ototọ erha, ne ọ ghi kẹkẹ nọ isọ egbe. Ẹi na i mu mu giẹ kua. Wa gbọ fẹtọ sẹ, ka i ta mu mu giẹ. Ọtọ kpẹ o. Na ya ka na. Wa ghe ọdiọn. Ọdiọn wẹ sẹ ọkpoto. Ma họn nian. Dọdiọn na ha na. Ọdiọn na sagẹdẹ. Ọ sagẹdẹ. Hi? Wa ghe ọdiọn o. Ọdiọn ni mẹ gha rre izọmọ ghẹ. Ọ ye tuẹn vbe ẹdẹrriọ. I gha rre evba nian. Baba, Meri da kẹkan e pẹsi, ọ sẹ obọ vbe izọmọ ovbi ọkhan ni. Vbene ye guan na, imẹ ye mu ovbi ọkhan ni. Yo agree kpa mẹ je gha rre izọmọ ovbi ọkhan ni, a rhie pẹsi mẹ. I, ni ọ guan na, ọdiọn ne ọ ye vbe ọfiotọ na biẹ vbe premature. Gia ka sọ ni ya ni. Ọ gie mwẹ na ta nẹ, wẹ mọ sọ egbe. Ọdiọn, wẹ i ghe ọdiọn, kherha ma gie sa. Eye. Ọ na ruẹ, ọ ruẹ, ighẹ, ighẹ, ighẹ. I na wẹ, gua gie mwẹ ye na, I na wẹ ọkhọkhọ, sokpan I bẹghe ọvbokhan ni nẹ, ọ gha tẹn egbe mu sẹ ni. Wa tọ baba, egbe vbe si kpakpa ne ovbi ẹre yan. Ẹ wo je, ugbẹn sẹ vbene I te je ban ugbẹn sẹ wẹ, rriọ inọ, vbene erha kpa ye odẹ rre na, ọdiọn la nian. Mẹ te wa bu aro a ghe ọdiọn. Ẹsunu. Ugbẹn sẹ erha mwẹ ma te sẹtin, mẹ wa ghe ọdiọn. Ẹsunu. Ẹsunu. Ọdiọn la ye odẹ rre, okpoge ba. Ivẹ o, je ofu wa mẹ na. Ọdiọn, ọdiọn, efietọ na, na biẹ. Yo, lare. Ọ si miẹn wẹ. Ẹ wọ si ọdiọn. Bẹnọ, wọ ru, wa kha. Te iwinna ne ọ mu wẹ mu ukpẹko ne ọ kan erha mwẹ. Mudia nẹ o, ya nọ ọta kpa. Rhunmwuda ukpẹko ne uwẹ na mu mwẹ mudia, ẹ wẹ na tie mẹ. Iye, ọdiọn mẹ guan wẹ na guan na. I, rhunmwuda I wa tan, ọ do ye vbe ikhuo rre ọgbọdọgbọ. Oke, wan gia gele gu ẹ guan, u ma ni kpigho yun. Gu mwẹ tama wẹ. Wẹ ghi sẹ nẹ ne uwa gie vbe a lele rhie imẹ suẹn ye ukpẹko, wẹ sẹ nẹ a? I, umianmian, izọmọ wẹ I gha rre evba ọdiọn. I gha rre izọmọ wẹ ọdiọn. Do I gha rre izọmọ mwẹ. He, wa vbe gu gie ni. A na do bọ miẹn mẹ so erha mwẹ, ọ wẹ irẹn khian sẹtin lele wẹ talọ. Wẹ ye ye miẹn wa vbe a gu wẹ a? I, gu mwẹ tama wẹ, a gha dọlegbe ta rrie, ra I na dọlegbe họn wẹ, erriọ I nọ, a do miẹn ighẹghẹ ne ovbi ighẹghẹ. I wẹ rhe egbe miẹn ruẹ, u lele erha mwẹ suan ye ukpẹko ra, erha mwẹ guan wẹ na vbe, u na vbe guan. I ma te ya wẹ tu ukhuẹn tie ọmwa. Odẹ ne erha la ni, u wa vbe la. Ẹmwata. De ya nọ vbe ọtakpa. Vbe ọ kan ukpẹko ni kan erha, ra vbe ọ vbe kan wẹ kan nene ukpẹko, vbe ọ so, de uma ne ọ kan wa vbe erha kan ukpẹko ni. Ọvbokhan gbe gbuan vbe udo. Wa so wa, khama erha wẹ ọ ve nẹ te ọ gha ya. Vbe khama ẹre wẹ ọ tua sẹn fi ne ekpa wẹ unu takpo dọ ghẹ tua sẹn, erriọ a ta sẹ. Ọna ọdiọn. Ọdiọn! Ọna ọdiọn mẹ gha rre izọmọ ghẹ. A na wẹ ọmọ na wa fọfua o. Ẹhẹn. A na fi sugar ye uwu ọwọn, a na rhie mẹ lalọ. Iran nọ na, iran na rhie Pepsi mẹ. Ọdiọn wẹ! Mẹ ma ti, iye, imẹ ma vbe ti gbe uwẹ wa vbe ẹvbo na, ẹ ti mọmọ. Okay, mẹ guan wẹ na ye guan vbe odọ. Ọdiọn. Okay, no problem. Wẹ a vbe toto agha ghọghọ, a lele erhunmwu wẹ tọ. Wẹ. Ya wẹ gbe họn wẹ rhie ulele ra mẹ. Oh. U ma emwi ne ọ sunu na, te wa deba na dekun ẹse vbe odẹ. Ẹse vbe khian khama, ọ wẹ vbene imẹ tuẹn isẹ na, ọ na mu mwẹ rre ovbiẹ. Ọ wẹ vbene imẹ kherhe isẹ na, mẹ a gu erhunmwu suẹn ye ukpẹko ne ọ khẹke imẹ. Erha ẹse vbe khama mwẹ. Ne I wa vbe da mwẹ sẹ, vbe ọ gu ima na mwẹ wan gbe ukpẹko ni wẹ, te irẹn khian gie mwẹ emwi ne ẹkhọnmwẹ. Erha ẹse vbe khare. Ẹ ne kherhe o, te I ko gba vbe odọ sin. Sewi. Vbe ọ khin na, ne uwa wẹ gulugulu vbe ọ khin? Ẹ o. Ovbi ọha kherhe ghẹ ọdiọn mwẹ ni a wẹ iran tie ẹre. Ọ i vbe lele erha mẹ si vbe ukpẹko. Ọdiọn ni mẹ dẹ na biẹ. Ọdiọn. Ọha ni wu nẹ obọ. Ẹse wi, vbe a gha te na ogie wa fe mwẹ, ọ do gha lele erha uwẹ si vbe ukpẹko. Erha yan ukpẹko ni. Ukpẹko ni, erha suppose ne ọ rre evba ni. Erha vbe fi ya nẹ, ẹyọ vbe suppose ne ọ rre evba. De ne ọ do gha lele erha si vbe ukpẹko yi. Unu mẹ na ta na, gu unu ẹre ọvbokhan hin. De ne erha ọ kẹke, a rẹn wẹ erha te kẹke. Sokpan a wẹ egbe ọre te ọ ka ya ke erha ọre ye ukpẹko ni, evba ni, ẹ i yan na mwẹ ọdaha. Ẹ na je na miẹn wẹ a ma ke erha ọre ye ukpẹko, ọ wa ladian. Ovbi ọha kherhe, ọ ladian wẹ, a na dobọ wẹ ke miẹn, na ya wẹ, ọ gha gie irẹn la evba. Deghẹ imẹ na dobọ lori ọmwa wu mẹ so wẹ, ọ wẹ na si egie ne a nẹ, mẹ wa vbe a ghẹ ra? Mẹ, ọ kherhe egbe. Ẹse wi, a vbe a yan yan egbe. U vbe yerre wẹ ọtuẹn nọ, ọtiẹn ma hin. Ma ọtiẹn. Mẹ vbe ke ma lẹ egbe rrie. Ma ọtiẹn, ẹ ma vbe zuọ ni gba ọtiẹn. Eh? Uwa ori ya ghe ọvbokhan ni. Obẹ ivbi ọfiotọ ne giẹgiẹ. Gbẹso a i wa gua ẹse kẹn, a gbe iran gbe iran. Gbẹso ọfiotọ na da wa biẹlẹ iran, iran giẹgiẹgiẹgiẹ, iran fọfọ pọpọpọpọ, ukpo iran ba ba ba. Aro ni, ẹ ya ghe ọvbokhan ni. Ẹdẹ ni bẹghe izọmọ vbe ovbi ọhan na, vbe izọmọ ghẹ vbe ẹdẹrriọ ni. Vbene ikpọlọ sẹ na, iran ma rhie ayọn mẹ. Iran ọkpa kan ne ọ sọmọ obọ Pepsi abi Mirinda. Ọ sọmọ obọ. A na si ne imẹ a viẹ biẹ ni wa mwẹ. I na ghẹ, ke ẹdẹrriọ a dee, ẹ o, ọvbokhan ni ke mu. Ẹ vbe ne u ye a na rhie Pepsi nuẹn. Unu ya diọn ẹn. Ọ ma, unu kpo mẹ ya diọn. Ọvbokhan ni mẹ wa rhie mudia vbe asira mwẹ biẹ. U ye edede nọ fua. Ọ biẹ jẹ. Ya mu fua, ya mu ni fua. Ya wa mu miẹn ovbi ọkpa ne ovbi Osa. E risk yẹn ye obi mẹ. Ya wa miẹn ovbi, ya wa mu biọ, mu biọ, mu biọ, mu biọ, I wa flow your story, I wa ma share ja. Sewi. Imẹ tama wẹ mẹ a ru na. Hey! Wẹ mọ riọ sẹrẹ ọmọ mẹ na gbina udo. I wa kimiẹ ghe ọkọ egbe ọtọ na mọ riọ. Ya tama wẹ wẹ imẹ wa vbe zi, I wa zi egbe agbọn ẹkẹn, ma oni do ye ẹtin mẹ dizi gha. Iye awọ wan ni hin. La owu ẹgbẹ nọ mwẹ, wa si ẹre. Ọmọ. Ọvbokhan. Vbe ọ sunu? Ọtiẹn erha mwẹ nọ, ọ miẹn erha mwẹ emwi ne ọ khẹke vbe ẹvbo nọ, ọ vbe ho ne ọ vbe miẹn ọtiẹn mwẹ emwi ne ọ vbe khẹke vbe ẹvbo nọ. Wa ghi ro na ghi wẹ. Ọ ya mwẹ bu ruẹ rre, ne u rhie ẹtin mẹ ne I ya gu ẹe họn, Ne a do miẹn vbe ọtẹn mwẹ, ọ ota ye ukpẹko ni, ọ nọ ota ye. Ọ ma. Dọsẹghe. Dọsẹghe. Ọkpẹ na muta si o. Ye, iwe ni do khama wẹ. Ne u gua khama wẹ vbe ọvbokhan. Wẹ ne ọ mwẹ iwẹn vbe egbe mwẹ. Wẹ ne ọ mwẹ iwẹn vbe egbe mwẹ, vbene ọ ma na mwẹ iwẹn. Vbene ovbi olọ, ovbi olọ ma na mwẹ iwẹn vbe egbe ivin, ọ i bun eva. Uwẹ na nian, khama wẹ ne ọ mwẹ iwẹn egbe mwẹ, ma kpọrọ ne ọ sẹ ugbẹe o. Wẹ ne ọ gba egbe mẹ o, da dọgha, da dẹ mi, da dọgha o. Ẹ o. Ẹ, ẹ. Wa vbe ọkhan, wa na soso miẹn egbe. Ẹ kene ma na miẹn egbe, ẹ kene ma na soso miẹn egbe ma kan wẹ. I wẹ ne u khama owẹ vbe ọvbokhan. Ne ọ mwẹ iwẹn vbe egbe mwẹ. Wa vbe ọkhan ovbi ọtẹn. Ẹ, ovbi ọtẹn mwẹ nọ. Ovbi mwẹ. Ẹ. A ti ya o, khama ọvbokhan ne ọ mwẹ iwẹn vbe egbe mwẹ. Vbene ovbi olọ ma mwẹ iwẹn vbe egbe ivin, te ọ bun eva. Ọvbokhan. Dede ọvbokhan ẹre khian sasa unu nọ egbe vbe yan di. Ma wa bia ise. Tare, avbe ọmọ be. Wa vbe kede, wa kede. Ma ya miẹn ọmwa. Ma wẹ, ma wa rre uhunmwu vbe odọ. Heu! Osanobua. Ọna wẹ te irẹn ya miẹn ọmwa. Ọna wẹ te irẹn gha rre uhunmwu vbe odọ. Ẹ ho wa lare. Vbe uwa yo. Uwa, uwa rhie mwẹ lẹ vbe ẹvbo na, ọmwa mwẹ te uwa. Ẹ o, vbokhan. Ọdiọn. De vbe ima ru na? Ne imẹ wa ye na ni na wa fi isẹlẹkẹ na. Ẹgbe uwa gbe. Emwi ne ọ wẹ erha uwa vbe ẹvbo na, ọ wa fian piri. A ma rẹn, a ma rẹn ne ọ biẹ ize okhua vbe egbe erha uwa. Wa wu, wa rhie mwẹ lẹ, I nọ wa ta, uwẹ ya ru vbe odẹ rre ẹse wi vbe na sọn. Odẹ rre ẹse wi? Ẹ, uwa ya ru owa vbe na sọn. Wẹ jọ odẹ rre ẹse wi na sọn? Ma jọ. Wẹ ma jọ. Ma jọ odẹ rre ẹse wi. Ọna hu yẹn ma jọ, ọna hu yẹn ma jọ. A ghi jẹ, ẹre ẹse wi dakpa emwa na rre na, wẹ ni khama wẹ ne u ru ẹwaẹn vbe egbe irẹn o. Ọni mẹ mwẹ. Ọ wẹ ne u ru ẹwaẹn vbe egbe irẹn, emwi ọkpa rrọọ ne unu ẹre ma de kan, emwi ọkpa rrọọ ne ọ ma ru vbe ẹre. Kpa vbe rrọọ ne unu ẹre ma kan. Ma ma na vbe egbe. Mẹ ra? Wẹ jọ odẹ rre ẹse wi? Ma jọ. Je dọghe rre ẹse wi ne ọ rrọọ nọ, je wẹ zẹdẹ muan. Ọ ye vbe ọghe ọtẹn erha mwẹ ne khian do tua gbe. Ọ da wa rrie ọghe ọtẹn ivọ, a wa rrie ọghe ọtẹn ivọ. Vbene ọ je na, vbene okpia ni ye, ọ ye ọmwa ne ọ gualọ ẹmwẹ. De ẹmwẹ okpia ni gualọ, mẹ mu egbe mẹ khian vbe a rrie ẹmwẹ ne ọvbokhan. Wẹ dẹ muan, wẹ wa rhie mẹ eke wọn, je fianfian ma. De ẹmwẹ okpia ni gualọ, iran vbe miẹn nene mwẹ. Gualọ ẹmwẹ. That's so. Ọmọ wẹ wa ye vbe bọ kalọ rọ, ẹho a wa họ wa rrie khian. U ru ẹwa o, ye vbe lẹ o. Jọ ma kan mwẹ kẹ. Lagua. Je gi ma lagua. Lagua. Gi ma jọje. Kọ share. Ah, vbokhan mwẹ. Amọ mọ. Vbọ sunu? De emwi ne ọ rriọ vbe ọ rrie egbe, ne a na miẹn wẹ I ke do khian sẹ eke ne u yo ma rẹn? Vbe ọ ru gu mwẹ guan? Iye, emwi ugie mwa nọ, eh? Vbene I wa ya yin vbe ẹghẹ ne ọ ma, udu ma vẹ mẹ, eh? Ya rhie evbare, ya rhie evbare, ya rhie evbare, ya gu ẹguọn, vbene u te, vbene I ke emwi ne ọ sunu, ọ wa ye vbe mu ne ọ wa kpa yẹn eke ne I ye rre. I ma dẹdẹ, egbe wa wọ mwẹ. Ghẹ vbe okhan mwẹ, ọnii ma dẹdẹ sẹ ne uwa gha mu ore ye, zẹ vbe okhuo esi ne u khin mwẹ re. Emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ọ siẹ ne a na miẹn wẹẹ ogie mwa ọ do gha ru vberriọ. Wa ghe ẹvbo na nian, ebeghebeghe do gha rrọọ, eke ne emwi na sunu vbe ẹvbo ẹre, zẹ vbe ogie ne irẹn khin, evba ni ọ na vbe sunu da irẹn. Ọ siẹ ne a na do miẹn wẹẹ ubẹghe ẹre wẹẹ ọ do gha ru emwi ughughan vbe ẹdẹ nẹ na. Emwi ne u gha ru mẹ zẹ vbe amwẹ ọmọ, ẹmwẹ ne ọ gha gha mu ọrhiọnrhiọn otọ, ọ khian tama rẹn. Kevbe kemwi kemwi ne ọ rhirhi ru wẹ ghẹ vbe ka yọ wẹ ọsọn nọ wẹ, la wo wo vbe okhan mwẹ. Iye, I wẹ ne I ya fẹfẹ, eh? Ẹ ti te hia, I te wa hia. Ọkpa ne eva nọ, I ma dede rẹn o, I ma rẹn. Ẹ worry, ẹ fianfian ma, emwi ya ma, wẹ ẹmwẹ ne I ta na. Mẹ tobọ imẹ, mẹ gha vbe bu uẹ ude, gha vbe gu uẹ guan. Wẹ ẹmwẹ ne I tama wẹ na, ọni ma sẹ la rre ne u gia rrie owa ọvbokhan mwẹ. I rrie evbare nẹ ọvbokhan mwẹ, la rre. Wẹ na sẹ ọre. Wẹ na sẹ ọre. Wẹ dia. Ogie mwa tọgbe. Ogie mwa tọgbe, ogie mwa. Eni ya wa vbe ma ogie mwa nẹ. Ogie mwa, wa tọgbe, ogie mwa. Wa tọgbe. Iyo, ogie mwa. Emwi ya yọ mwẹ. Ọ wẹ ifi ma na fọ na ogie mwa, agbọn mwẹ ọ. Vbe ta ki mọ he ye ukpẹko ni nọ ogie mwa. Ọ lọghọ ekeka wẹ emwi ya khuia fo. Isẹ, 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 isẹ. Ogie mwa, I na wẹ imẹ vbene ọ khian iye. I na wẹ I do khama ruẹ wẹ ugbamuki na, ẹ i wa mu ẹre yi. Ẹ nọ ogie mwa. Ọ ma. Emwa ya miẹn eke na vbe miẹn obọ emwa ne iran vbe tie vbe ẹvbo ne ọ lẹga ima na hia, ne iran vbe gu mwẹ vbe arrọọ. Sokpan ọkpa nọ, gu mwẹ vbiẹ yan ẹnẹ. Dọ vbe de yọ ẹdẹ ne u kha ni, ya vbe gie na khama ruẹ. Dọ ma vbe de yọ kẹdẹkẹdẹ ne ọ vbe gie de yi, a vbe gie na khama. Ogie mwa, a wa khua wẹ wẹ wọ de yi. I mu egbe. Vbene uwẹ ne ọ ye erriọ khian ye ogie mwa. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ọ fun mwẹ egbe ne ka ọguẹ rọ. Isẹ, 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 Wa ya isẹ, do gie isẹ. Na ghi vbe wẹ. Isẹ o. Okpia, ọmọ okpia ma nọ, isẹ. Ọmọ ma nọ. Isẹ, isẹ, Wa wẹ isẹ, ama isẹ, dẹ isẹ, wẹ gha ma. Isẹ. Koyọ, isẹ. Koyọ, a vbe wẹ ne u ya mu gie yan ẹvbo na, ẹvbo na kevbe dẹn o. Isẹ o. Ya wa tọ, wa tọ ogie mwa. Ogie mwa, mẹ mu egbe ọhẹn ne ogie mwa. Ọmọ bẹghe vbene I ya mu egbe. Ọkhọ ẹre. Ovbi ododo yọ. Ẹvbo na tọ vbe funu wẹ yin. Ẹvbo na vbe ma ne uwẹ ogie mwa. A miẹn ne ọ wu, a miẹn ne ọ wu vbọ. Ogie mwa ya sẹ ni dia. Wa tọ kpẹre. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ẹguẹ tuọ. Ọvbokhan. Ọvbokhan. Ọvbokhan, inu gba tie wẹ na. Je igba ẹbọ tie mwẹ. Igba va mẹ tie wẹ. Ọ ma inu gba rere tie wẹ, sokpan I tie wẹ. Ẹni ta lọghọ wẹ. Iri a khian. Ma kha vberriọ, ọ je ne u gu mwẹ guan. Gu mwẹ gha mọ ọtuẹn vbe ọdiọn, wẹ ne ọ rhie mwẹ lẹ vbe ẹvbo na. Wẹ ne ọ rhie mwẹ lẹ vbe ẹvbo na, egbe guọ mwẹ nẹ. Ogie ne ogie, mẹ vbe ogie na rhie emwi ne u gie na, u na orhia. U ru ẹwaẹn o. Kugbe, mami, kugbe ke ọdiọn wa rhie ẹwaẹn ye uhunmwu, wa ru ẹwaẹn ye uhunmwu vbe ẹvbo na. Je. Vbọ khin? Ọtẹn mwẹ ọdiọn, vbọ ye ẹvbo na ni? Ọ gbe ọmwa ye ọrua. Ẹo. Ọ rhie gbe ọmwa ye ọrua. Ẹo. Je ọkpa nọ ẹvbo na, na wẹ ne I gu ẹre guan na. Ọ ma gbe ọmwa ye ọmwa ọrua. Sokpan, ọsẹ ne ọ gbe ọmwa ye ọmwa ọrua. Ọsẹ! Ẹvbo na, ọdiọn o, ọdiọn o, khuẹrhẹ, ọdiọn o, khuẹrhẹ, mami ne ọ wa ta ni igoko ni, erriọ ẹmwẹ wa lele. Ẹmwẹ bu ẹgbe. Ọdiọn wẹ ne ọ rhie mwẹ lẹ, okuo ne ọ gberra ọmwa, ne ọ gbe iye ọmwa, ovbi odo, a ya ru ẹrhu la. Wa ru ẹwaẹn ye uhunmwu uwa. Bia kha hẹ, wa ru ẹwaẹn. Ekhọe ne ọ furre ne mwẹ, ọtẹn mwẹ ọdiọn vbe mwẹ. Ekhọe ne ọ furre ne mwẹ, yọ nẹ. Mami wẹ, I wa vbe wa tutu, I wa rhie wẹ ya fi ugbe, uwa degbe ọdiọn gba. Vbe ọmwa na ru ẹwaẹn? Sọtẹn mwẹ a mẹ o. Sọtẹn a, wẹ, e kin yọ nia. Sọtẹn a. Iro ne ọ rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin. Iro ni si mwẹ oseghe ne ẹgbẹ mwẹ. Ukpẹko ne ọ khẹke erha mwẹ ra ọtẹn mwẹ ne ọ si iran obọ. Ẹtin gue wẹ, ẹtin gue wẹ, lu ẹre. Irẹn wẹ ẹtin gue mwẹ, I lu ẹtin ya ne ọ gue mwẹ nẹ. Ọtẹn erha mwẹ ẹtin rẹn wegbe egbe, I ma sẹtin. Te ya kodẹkodẹ ne I te ya ẹtin, I ma rẹn ẹtin. Vbọkhan, rẹn emwi ne u khare, sokpan a gha khọn okhuo na fo nẹ, u dọlegbe ya die owa. Irẹn emwi ne u khare. Ọvbokhan! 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 Ẹsewi, wa rhie yi. Orhiọn ni, wa gualọ eke na ya rẹn wẹ. Sewi! Eke ne baba mu nuẹn ne u gbọn gbọn ẹfo nẹ. Ọse, ọse, wa gbe wan otu wa titi. Wa bẹghe wẹ. Winna vbe ukpo wẹ tie vbe ọkpa sọ wẹ. Ide. Vbe ọ ye. Ọse wu, ọse wu. Wa sẹ wa ba do tama baba ru wọ gbẹn, wọ gbẹn ya. A do gbe wan. Vbia, vbia wẹ. Ẹsẹgui! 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 Wa sunu yi. Ẹyẹ sa! Dekẹe ne a na sa wẹ ni vbe na sẹ yi. Ẹsẹgui! Ẹsẹgui! Ẹsẹgui la owẹ wu. Ẹwu Ẹsẹgui! Ẹsẹgui! Baba! Ẹwu baba! Ẹsẹgui! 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 Baba! Ẹsẹgui! Ẹsẹgui! Ẹsẹgui yọ rre vbe ọkpa agbọn ugbo na. Ya gba, ya gba. Iye! Baba! Baba! Mama, te mo gha rugbo. Ọwọ iye te. Mama, gha rugbo. Ọna igbe, ene mi gie vbe agbọn a. Ẹgẹlẹ vbe ẹtin. Ije. Ọ ye ugbo nọ rre Ẹsẹgui. Ọ ye ugbo nọ rre. Ọna ti mi ke. Ọ ye ugbo nọ rre. Ọmọ bi ọba. Enogie wẹ ne I khama ru yẹn emwi ne ọ sunu, wẹ ne u la wo ne u ghẹ ghi viẹ ne u yin khuẹrhẹ. Ẹsẹgui nọ yin mwẹ. Ọmọ ẹ wi gie tu ẹsẹse. Ọmọ gie wa wẹ u gie ni, a de wu nọ de ni. Wẹ a ye du ẹ. Iya. Wẹ te ghi arẹgẹ. Baba. Te ghi a ni a gbe imọbọ ni ẹni ọ ya tu gie ni. Baba. Epa, ọmọ, ya wo vbene u khare. Ebiebi so wa je, ẹu, wa la rre o, Ẹsẹgui wu. Iye mwẹ. Ẹsẹgui wa mu ẹkpo. Ọmọdọ vbirri. Ẹsẹgui wu. Ọ vbe ghi ye o. Rhunmwuda Ẹsẹgui wa wu, wẹ na wa ke odọ wa sẹ odiowa. Vbe te Ẹsẹgui wu. Ẹsẹgui wu ne uwẹ a wa ya ghọghọ, Ẹsẹgui wu, ẹmwẹ na ghọghọ ye ni khin. Wa la wa, Ẹsẹgui wu. Wẹ te ọ mu ẹn, wẹ ne ọ mu ẹn ne ọ do wu nian. Iye mwẹ a so. Iye ọvbokhan na, ẹyẹn mwẹ uhunmwu ibiẹ o. A mẹ vbe vuọn aro ye nọ so. Ẹyẹn mwẹ uhunmwu ibiẹ. A mẹ vọrọ ima o. Ọrọ o. De rua o, uwẹ ọ wi ma gbe a. Ọdiọn, ọvbokhan na miẹn ima gbe a, go ti ma ẹ. Iye mwẹ o. I ka ta o, miẹn na o, iye mwẹ ni mwẹ. Ẹtin na ye baba. ye dagbọn wẹ ya fian ọmwa ne ọ gie owa. Ọ ma, rhunmwuda ọtẹn mwẹ I gha wẹ. Ẹo. Iye. Vbọkhan? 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 Vbọ? Mẹ wa gualọ uwẹ vbe odọ, I ma wẹ tota fua vbe odọ. Vbọ sunu? Vbọ? Gbagbe ghẹ viẹ. Vbọ? Vbọkhan? Kpaegbe, kpaegbe. Vbọ sunu? Vbọ khin? Vbọkhan? Vbọkhan? Martina. Ya gbe uwa vbe guẹ o. Uwẹ ye o. Ẹ? Wa o. De unu ye o. Ha? Wa ye o. Ghẹ, u ma na gua aro yi o. Emwi na sunu da wẹ. Agbọn ghi a kha yẹn uwẹ ọ gie owẹ emwi. Ọ si yo, a yo gbẹtin. Ẹne ọ sunu, ọ sunu nẹ. Emwi ya sunu gberra nẹ. Ha? Ọ gha na ne Osanobua ta wẹ, vbe ọ wẹ ne u nọ mọ. Ọ ghi ma na nọ nian. Eni ma ghi gha ru na nian wẹ, vbene a ya la vbe odaro ẹre. Vbene a ya du gie, ugie ne iran do. Ọ do ghi kẹkẹ ne uwẹ a ta ghẹ ghi ye emwi ne ọ sunu gberra. La mu ye otọ ghẹ, iyogbẹtin, na te vbene a ya du gie ẹre, wẹ ọna nian. Emwi bun ni o. Emwi bun ni vba o, emwi wa bun ni o. Emwi bun ni o. Rhunmwuda, ọmọ owu, owu a du gie. A, unu vbe agbọn ma, unu vbe agbọn tọkpa. Iran do wẹ, ọmọ, ovbi ẹre wu, ya ghọ ovbi ẹre wu, ọ wẹ iran du gie. Ọ yo ku ye ovbi ẹre ya, khian do du gie. U ma rẹn? Ọmọ wẹ, wẹ a du gie. Unu vbe agbọn ma. Ọ ka mwẹ ẹghẹ ne unu vbe agbọn ya ma vbe egbe ma na gbọn dẹ. Ọ ka mwẹ ẹghẹ ne unu agbọn ya tọkpa. Ghe, ọmọ ne ọ wu, ọ ye ẹmwata, ọ ma bi ma uwẹ ne ọ ye hiọn. Wẹ ọna nian. Emwi ọkpa rọ kẹkẹ wẹ, emwi ta sunu ne emwi ne ọ ma rre, ne ọ wu, ọ emwi ne ọ ya rrie ẹrinmwi. Ugie ni te khian duẹ. Ibuẹdẹ nẹ, ibuẹdẹ nẹ, ne ọ wu mẹ te do gha ma mwẹ wẹ ne irẹn du gie. Ẹdugie ni te wa duẹ. Emwi ọkpa nọ i kẹkẹ ne uwa mwẹ vbe orhiọn na nian wẹ, ya wa rhie owẹ ke odaro vbe akhuẹ gba, u lele mwẹ. Sẹ ya, erha imẹ vbe iye imẹ nọ rre emwi na yọ rre do khama imẹ wẹ ne irẹn dugie ni, I ma khama ẹn wẹ, oghe nọ, I wa duẹ. Ya khian wa kpa, u wa rhie owẹ wa lele mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Wa wa wẹ kpẹn. Uwa mu egbe, emwi uwa rrọọ wa rre dẹ ra vbe iye uwẹ. Vbe vberriọ wa nẹ gua. Wa lele unu agbọn na gbẹn ta kpẹ na gbọn na. Odaro a ru ẹre. Emwi ne ọ sunu sunu gberra. Emwi dan sunu ne emwi ne ọ ma ya rre. Wa bọdọ vbe, wa bọdọ vbe. Ijo, I lele uẹ, wa bọdọ vbe. Ekhuo mu yi ne ọmọ ọtiọnrẹn. Ọ do a ki ma ya fẹ kugbe, mo ya kha vbe ru kemukemu lele khian. Ijo, wa bọdọ vbe. Gberra ma. Ẹvbo, ọ wẹ ne ẹmwẹ sẹ egbe ọfa. Wa la rre. Unu ọ rhie gie ọkpọkpa da yi. Mẹ nọ. Wa gia miẹn okhuo efe ma o. Ne ọ fiẹ wẹ ne ọ gualọ eke na fiẹ. Mu ọsọ egbe. Ọmwa ne ọ yin usi, te ọ yin usi vbe odugbo. Hey! Ogie ma tọ kpẹ. Isẹ. Ẹvbo wa tọ wa ivbe kpẹ. Isẹ. Ghe mẹ, ẹ ọsọ egbe. Yare, yare. Ayo. Yare na mẹ. Iguma. Wa tọ kpẹ ogie ma. Yare. Yare na mẹ. Yare. Yara wẹ kpẹn. Iyara wẹ ni. Erriọ nọ Ogiemwa. Ugbe ne erha ọmwa gbe kẹ. Ẹ bu ọmwa gha. Ogiemwa tọ kpẹ. Isẹ. Ya yo. Jore mẹ, jore mẹ. Ya yo. Jore. Ọ, Joseph, wẹ, wẹ, wẹ. Ogiemwa. Ya yo. Jore. Jore ma fẹ wẹ. Ẹ ki giẹ. Jore, baba. Nẹmẹ sẹ gbọfa. Yo. Su ẹgbẹ. Iyare. Iyare. Ah. Iyare na mẹ. Ọ wẹ nọ, you sit on this. Ẹ lọghọ ye ye. Erriọ nọ. Iyare, baba. Erriọ nọ. Iyare, iyare. Ah. Erha yẹn nọ gie. Ẹ kua ti wa. Jore. Ogiemwa tọ kpẹ. Isẹ. Baba. Iya. Ah. Abarẹmwẹ. Uwa u. Baba. Ogiẹdin! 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 Bogẹ. Ẹ gie ohan muẹn. Wẹ ọ tie mwẹ. Ẹ, mẹ ọ tie wẹ. Ikhuẹn ni ọ nẹ. Wa ho ni ru nuẹn. Ẹ, Ogiẹdin. Emwi ọvbehe ne okhuo wa nọ. Ọ wa mu ovbi erha mwẹ. Sokpan ẹ i ye mwẹ ọbiọ, irẹn ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Ovbi erha mwẹ re nọ. Ọ ghi ye mwẹ ne ọ rrọọ. Iye mwẹ wa gbogbo, gbẹgbo, gbogo lele erha mwẹ, ne ọ ya susẹ lele. Uwu ukpo ne ọ gbọn vbe evba iye mwẹ ma biẹ. Ọ ye erha mwẹ ya mu ẹko ne okhuo vbe evbo ẹre, ọnii na do biẹ ọmọ okpia vbe ọdiọn, ne ọ ghi ọtẹn mwẹ ne ọdiọn na. Uwa sẹ fẹ ni nian, erha ima, ọ gha ro ohẹn ọghe ẹbọ ẹvbo vbe ẹvbo ima. Erha ima, ọ na do ye egbe yi. Vbe ẹgbẹ ima, ọmwa na gha ro okpia vberriọ, ọ na ye egbe yi. Emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ si a, a i gha re. Ovbi ovbi ne ọdiọn ne okpia ne uwa ọdiọn ni, a ọ fi emwi hia. Sẹ ya, ne erha mwẹ na vbe aro ohẹn ẹbọ ẹvbo ni nian, ọtẹn mwẹ na nian, irẹn khian vbe khuẹ ye ọgua, ọ vbe do aro ohẹn ọghe ẹbọ ẹvbo ima ni. Sokpan, enu rre evba, irẹn na vbe do gu imẹ a dee, ẹmwẹ igho, ẹmwẹ igho, ovbi oguẹ ẹre nọ. Ne imẹ vbe do ru iyobọ ni, ne I rhie igho ni, ne I ya khuẹ ye ọgua. Vbene a kha na nian, iye imẹ, ọ khẹke ne ọ te biẹ okpia vbe ọdiọn, rhunmwuda ne ọ ma na rherhe biẹ. Irẹn werriegbe vbe khuẹ ye ọgua nian, emwi hia fẹfẹ ne ọ wa de kan erha mwẹ, ẹi yan vbe yan ya. Ẹ na wẹ ne u la, ne u gu mwẹ si okẹn mwẹ, ne a miẹn wẹ a rhie emwi wia yin werriẹ, ẹ i rre ba. Ọmọ, irẹn emwi ne u khare, emwi hia ne u gualọ rre, I ya rre ẹguae mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, igho gu evba. Igho, igho gu mwẹ. Rhie rre. Ẹta Ogiẹdin. Ologun na kọ, olo isale, ologun na kọ, kekere, babiala loliwo, iyagbado, eke miyẹ, miyẹ, eke miyẹ, ijoko, ijoko salali gbogbo, miẹn, miẹn ya kọbẹ, akọbẹ ne ọ gi mọmọ, uloko a mu giẹbu, ebi nẹrẹn tẹlẹ wa, gbọkan jẹ weleke, gbọkan jẹ weleke, gbọkan jẹ kọgọlọ tu ma tu wa gba, ọgọgọ ni yẹ o, ni yẹ o, sibẹtẹ, danbẹrẹkẹ samara kpẹdẹ ni wẹ o, ye o. Ọmọ. Ọ tọ kpẹre. Igho na miẹn. U i rhie ẹre ba igho rhie ne ọ tuẹn. Emwi hia gha dunna nuẹn. Wẹ sẹ. Gualọ ẹre yi. Wa do de yọ. Erriọ wa nọ. Wẹ sẹ. Emwi hia gha ima nẹ, ya rhie ekpọnmwẹ. Mọ na. Idobo rẹ ẹdẹ yeye. Wẹ sẹ. Gha khian. khian. Wẹ sẹ o. Baba. Baba. Je. Ọdiọn. Emwi ne I khian ta, ogie mwa wa tọ kpẹre. Ọdiọn. Wa vbe unu a ta re. Zẹ vbe erha mwẹ ọmwa ne gie na te sẹ egbe, vbene a i miẹn ghe erha mwẹ ghi rrọọ na, mẹ ọre ne ọdiọn. Mẹ ọkpa ọmwa ne ọ khian sẹtin din jo ya rhie emwi ni rre. Ọdiọn, wa mu mwẹ rrie. Ima ke nọ si mwẹ rrie. Ogie mwa tọ kpẹre. Yẹmi, ijọ. Vbọkhan. Wọ mwẹ. Ije. Vbọkhan. Kpaegbe, mu kpaegbe. Vbọkhan kpaegbe. Ije. Kpaegbe do deba mwẹ ghọghọ. Je. Ọmwa da ima na khin. Okpia ne rere gba na, after since ọ ma sẹ ne ọ ya die owa. Old men ni, ẹ a kikọ ye, old men wa gbe yo, a mẹ twa. You will come back. Ọ wẹ ne gbe rre rhunmwuda isu ẹsẹta.